Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta, salam sehat, i japa pe kita ringan i bas paksa enda. I bas kesempaten enda isehken kami si jadi renungen man banta kerna perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Senina ras turang, perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda ikawitken ku bas kerna kuga kita ersikap, ngalo-ngalo i bas peringeten kerna hari ulang tahun Saitun, tah pe persadan kategorial orang tuanta si enggo lanjut usia, si pasna i bas tanggal 15 Agustus. Kategorial Saitun enda menaken ia resmi jadi kategorial, e me rikutken keputusen Sinode GBKP i bas April 2015. Adi pelayanen nandangi orang tuanta lanjut usia enda enggo lit 29 tahun menaken 15 Agustus. I tengah-tengah gerejanta pe, i bas ncidahken ate keleng, ncidahken kehamaten nandangi orang tuanta si enggo metua, ipanteki me sada yayasan, Yayasan Pelayanan Orang Tua Sejahtera i Sukamakmur. Malem ate orang tuanta, i bas kita anak-anakna, kempu-kempuna, ncidahken kehamaten, ncidahken ate keleng. Dage arah Kata Dibata si nialoken kita, rikutken Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe ayat 32. Poin si pemena, si nuete kami sehken kami arah Kata Dibata enda, e me, kalak si erkiniteken arus teridah nggeluh badia. E me lebe si pemena, kalak si erkiniteken arus teridah nggeluh badia. Bagi si nisehken Musa man bangsa Israel. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku Tuhan Dibatandu, badia kap." Enda me si jadi tema umum pe kitab Imamat enda. Jadi kitab Imamat enda e me si risiken aturen-aturen, peraturen-peraturen, undang-undang Dibata si ngaturken orat nggeluh kegeluhen bangsa Israel. Subuk kerna keagaman, bage pe orat nggeluh i bas kesemalen-kesemalen nggeluh, gelah bangsa Israel nggeluh badia. Kata badia, bahasa Ibranina e me kados, kudus, hidup dikhususkan hanya untuk Tuhan. Ertina, totalitas kegeluhen bangsa Israel, orat nggeluh bangsa Israel, kerinana arus erpalasken aturen-aturen si rehna i bas Dibata nari. Jadi enda me kitab Imamat enda. E maka tema umum kitab Imamat enda, bagi ning kami ndai, "Badialah kam erkiteken Aku Tuhan Dibatandu, badia kam." E maka kita pe i bas paksa enda selaku gereja harus tetap menjaga kebadian nggeluh. Orat nggeluhta erpalasken Kata Dibata. E me dalan-dalanna pe maka rusur kita ngoge Kata Dibata, megiken Kata Dibata, ngorati Kata Dibata. Maka kai pe si nilakoken kita, si ukurken kita, si belasken kita, bage pe arah perbahanenta, si siksik lebe maka si tindes, si ukurken lebe maka si belasken. Sue nge enda ras Kata Dibata ntah lang. E me kita njagai kebadian nggeluhta. Sedekah kita tading denga nggeluh i doni enda, sijagai kebadian nggeluhta. Tampil beda dari yang lain, dari dunia. Sebab kita enggo iserapken i bas doni enda nari, kita nggeluh badia. Enda bagi bangsa Israel pe. Maka bagi dekahna ia i bas perdalinen i Mesir nari ku taneh Kanaan. Enda dalam rangka bagaimana Allah membentuk suatu komunitas, suatu bangsa, bangsa yang dikhususkan untuk Allah. Inilah dalam rangka mengkuduskan umat ini, umat pilihannya bangsa Israel. Supaya melalui bangsa Israel, Allah menyatakan kasih-Nya, Allah menyatakan keselamatan universal kepada dunia ini. Jadi, gelah bangsa-bangsa si deban pe ngusih, oh, bagenda kap nggeluh si ngena ate Dibata ari. E maka terberita kal I bas Dibata njagai kegeluhen bangsa Israel alu mereken Taurat, 10 pedah Dibata. Si e kernana gelah kegeluhen bangsa Israel enda teridah, nggeluh, rikutken si ngena ate Dibata, njaga kebadian. E lebe si pemena, si peduaken. Salah sadana i bas nggeluh badia, enda me bagi tema renungen perpulungen jabu-jabunta. Mehamat man si enggo metua. Bagi si nisehken ndai i bas ayat 32. Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku, Aku kap Tuhan. Jadi, mehamatlah man orang tua, pedah enda pe isehken Dibata i bas pedah si pelimaken. Mehamatlah man orang tuandu, maka gedang umurndu i bas taneh si Kubereken man bandu, nina Tuhan man bangsa Israel. Enda pedah si pelimaken i bas 10 pedah Dibata. Jadi, salah sada kita ncidahken kebadian geluh, ncidahken kehamaten, nandangi orang tuanta, nandangi orang tuanta si enggo metua. Enda me ikawitken ndai dalam rangka uga kita ersikap ngalo-ngalo HUT hari ulang tahun kategorial Saitun. Terlebih bas paksa enda masa pandemi enda, adi gelgel enda kam secara spontanitas si lit si ngelakokenca bas sanga perpulungen jabu-jabu, bage pe i bas gereja dung kebaktin ilakoken acara nehken selamat ulang tahun nandangi kategorial Saitun. Tapi bas paksa enda, erkiteken kita pe pulung i rumah, perpulungen jabu-jabu i rumah, kebaktin i rumah, mari i bas jabu-jabunta sisehken kehamaten e nandangi orang tuanta. Sisehken kehamaten nandangi orang tuanta. Sicidahken kehamaten e, adi bas kalak Karo dah kam. Adi orang tuanta enggo metua, semal kal ilakoken nehken kehamaten. Umur orang tua si enggo 60 tahun, pulung anak-anak, kempu-kempu, isambari uis orang tua e, bulang-bulangna, tulung, isambari uisna, adi umurna enggo 70, ibereken ka pe cikenna, tapi tuk-tuk, simbol, simbol. Simbol ngatakenca, kami kerinana si nursurndu anak-anakndu, si dilaki ras si diberu, kelandu, permenndu, kempu-kempundu, sangap kami bas kerina pendahin kami. Ersada kal arih kami. Sada kehagan kal man orang tua. Sada kehagan, kebayaken si tuhu-tuhu man bana. Bangga ia bahwa aku sudah berhasil sebagai orang tua memimpin, membawa keluarga ini. Jadi secara sederhana banci nge enda silakoken. Banci nge enda silakoken. Jadi dalam rangka hari ulang tahun Saitun enda, lit pedah nuate kami, pesah kami, si pemena lebe man bandu kam orang tua kami. Anem gia man bandu lebe orang tua kami Saitun. Anem gia masa pandemi enda, ola aru atendu. Peinget-inget, kuga kam enggo dekahna nggeluh i doni enda, peinget-inget kuga Dibata ngarak-ngarak masu-masu kegeluhenndu. Erbage-bage si ben-bentasenndu i bas kegeluhen enda. Seh paksa enda, juah-juahen kam ibereken Dibata. Ibereken Dibata serpang pulah. Pernah nge inanamindu masa-masa sulit i bas kegeluhenndu. Tapi e pe ibereken Dibata serpang pulah. E me kam pegegehi si nursur, anak-anak ras kempu-kempu. Anak-anak ras kempu-kempu. Gelah tuhu-tuhu kam tetap jadi penggurun. E maka masa-masa pandemi enda pe megati kataken rentan man orang tua lanjut usia. Ya, jadi enda kam pentar kam orang tua kami terbeluh tetap menjaga protokol kesehatan. Bage pe pedah si peduaken man anak-anak, kela permain, bage pe kempu-kempu. Mari tunjukkan kehamaten e, pehaga orang tuanta e. Bagi ning kami ndai banci nge ilakoken secara sederhana. Pulung kita i bas jabu, ya, sisehken, sibereken kadota si sederhana, ilakoken acara selamat ulang tahun man orang tuanta si enggo lanjut usia Saitun enda, megedang kal atena. Tentuna pe adi lit pulung-pulungta, tentuna tetap sipatuhi protokol kesehatan, sijaga jarakta, sipake maskerta, gelah tuhu-tuhu kita pe la mbaba, la mbaba, la nge enda jadi tuhu-tuhu jadi perbeben kang man banta. Tedeh ate orang tuanta, ntah lit kari bas aku virus e ku kari ku orang tuaku, tapi arah adaptasi kebiasaan baru enda enggo tangkas man banta. Adi sijagalah tetap protokol kesehatan e, juah-juahen. Orang tuanta pe ban malem atena ndai, imun tubuhna pe naik. Jadi arah dalam rangka hari ulang tahun Saitun enda, 15 Agustus, ya, mari ersikap kita. Si enda sicidahken kehamaten. Tapi babo si e kerina senina ras turang. Bagi si nikataken ndai i bas ayat 32 ndai. Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah, enda, pehagalah Aku, Aku kap Tuhan. I babo si e kerina Dibatalah si pehaga. Dalam rangka bagaimana kita memberikan rasa hormat, bagi uga kita menghamati orang tuanta, si e kerinana erkiteken kita mpehaga Dibata. E palasna. Jadi, man bandu orang tua kami pe Saitun, megedanglah atendu nggeluh, tetap kam semangat, peinget-inget kuga Dibata ngarak-ngarak masu-masu kegeluhenndu sedekah enda, erbage-bage si enggo man bentasen, susah senang kegeluhen enda enggo ibentasindu. Pandemi, masa-masa pandemi corona enda pe sibentasi alu tetap semangat ras Dibata. Tek kita, maka sibentasi kam enda ibereken Dibata serpang pulah. Jadi, man banta kerina, ersikap kita, sicidahken orat nggeluh, mehamat kita man Dibata, arah kita mehamat nandangi orang tuanta. Dibata si masu-masu. Amin.